Sentarse, por favor. Que tal? Hola, buenas tardes. Boas tardes. O público di que o primeiro que teño que facer é preguntar a idade do super senior. Bueno, pode ser que sean 56. Bueno, está ben, non? Nin tan Está mal. bastante ben, verdad? Está ben, perfectamente. Claro, Estás moi ben. Super senior. Mira, o ano pasado quixeches, pero quedastes aí. Bueno, non tuve moito tempo para preparar. Entonces este ano animáronme a miña parexa e un par de amiguetes que teño aí, a concejala, a miña prima, o señor alcalde, bueno, Ei, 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 ei. e algúns conocidos que hai por aí. Bueno, tes casi todo o público ao teu favor. Casi, casi todo, pero hai Claro. bastante, sí. O xurado non está comprado, que sepas que é Bueno, hai unha pandereteira que ao mellor pero algo pode facer. é totalmente imparcial. Pero ti cantas tamén, levantas, te cantas, vas. Eu canto sempre, son moi cantador. Pero iso ten doble interpretación. Bueno. O de ser moi cantante ten doble interpretación, sábelo, non? Non canta mañanas. Claro, por eso digo, por eso che decía, por eso che decía. José, sabes que é unha chiscadela, desde Xa, logo, non? Mira, que nos vas a interpretar hoxe? Unha de Nino Bravo, Un beso e unha flor. Claro, faltábanos Nino Brano, no, Nino Bravo no Canta con A Ames. disfrutar, Listo veña. estás? Agora xa tela afinada? Bueno. Sí? Creo que sí. Sí? Pois cando queiras veña, forte aplauso. Gracias. Dejaré mi tierra por ti, dejaré mis campos y me iré lejos de aquí. Cruzaré llorando el jardín y con tus recuerdos partiré lejos de aquí. De día viviré pensando tus sonrisas, de noche las estrellas me acompañarán. Serás como la luz que alumbra mi camino. Me voy, pero te juro que mañana volveré. Al partir un beso y una flor, un te quiero, una caricia y un adiós. Es ligero equipaje para tan largo viaje, las penas pesan en el corazón. Más allá del mar habrá un lugar donde el sol cada mañana brille más. Forjarán mi destino las piedras del camino, lo que no es querido siempre queda atrás. Buscaré un lugar para ti, donde el cielo se una con el mar, lejos de aquí. Con mis manos y con tu amor lograré encontrar otra ilusión, lejos de aquí. De día viviré pensando en tus sonrisas, de noche las estrellas me acompañarán. Serás como la luz que alumbra mi camino. Me voy, pero te juro que mañana volveré. Al partir un beso y una flor, un te quiero, una caricia y un adiós. Es ligero equipaje para tan largo viaje, las penas pesan en el corazón. Más allá del mar habrá un lugar donde el sol cada mañana brille más. Forjarán mi destino las piedras del camino, lo que no es querido siempre queda atrás. Al partir un beso y una flor, un te quiero, una caricia y un adiós. Es ligero equipaje. Para tan largo viaje, las penas pesan en el corazón. Más allá del mar habrá un lugar donde el sol cada mañana brille más. Forjarán mi destino las piedras del camino. Lo que no es querido siempre queda atrás. Gracias a ustedes, muchas gracias, Berta Mirán. No, para ti, para ti. Tes madeira de artista, sabes o que me gustoume todo, non? Pero sobre todo cando tocabas o corazón, verdade? Hai que meterse Porque na letra da sentíalo. canción, claro. Sí, a mí sáleme do corazón as cancións. Que bonito, eh? Que bonito. Eu xurado saliralle do corazón ahora. Bueno, espero que sí. <laughs> Eles saben o que teñen que facer. Pois a ver que che Moitas digo. gracias, gracias a todos. Esta organización, a señora concejala, que está moi guapa hoxe. Está, é verdade. É moi É certo. morena. Sí, Veña, sí. un saludo para todos. <laughs> Queremos Escoita. dicir algo, José. No, ni vamos Espera. dicir nada. No, pero É un artista, entonces non necesita nada. Os artistas non necesitan dicirlle nada. Bueno, eu quero dicirlle dúas cousas. Que lle queres dicir? A ver, quero dicirlle que se algún día a organización se estropea o micrófono, José canta sen el, non o necesita. Por supuesto. América, América, un inmenso jardín, eso es América. Cuando Dios hizo el Edén, pensó en América. Ole! Bravo, moitísimas grazas, Pero, José. pero Un placer. deixa algo por si pasas para a siguiente fase, deixa algo. Bueno, esto Deixa era algo. un pedaciño para que saibades a cal vai a siguiente. Claro. DJ. Pode ser. Ves, claro, Pode ser, claro, efectivamente. Claro. Está ben o xurado, non? Por Pode suposto. baixar. Impresionante, José, moitas José. grazas. Moitas grazas. Graciñas. Bueno, imos.